toh ini nang litum hana chop ha nang kok lam theke lalo ke non kewangji ni phaing koyar ni ate penap lo song ko rapi pen kache song paduponji alam theke lake lalo prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along akimi voter list silam pen kebe kece suobhan than lab nang jipu kache song pon ningkan narkep ke pleng penap anke lasi kadu we phanda ka chuning ri ke lalo laso kache song long bang kadu we ta adi nang pidun pe laso kache song kapachun serak je long bang anutin ta arpudolo lasi laso puthak kache song along ke kapachun ye long bang ke kadu we ta arpudolo pon nang litum kadu we ta nang chetong dun rj phansinili chuning ri pon lo ke chengsi bang ke lalo song doan lapen ke racharya song doan lapen ke Karbi akhai mata inglong so doan abang ke dan cetong dun pet asonte mesento sini lipudam athe people lo nili lipudam kang tung bang ke party mate party ke pinido penababe sitame Karbi anglong mate Karbi akhai mate inglong so khai bang ke kaita doer nang yapot lasila so puthak yong si ingtang kring aja kong yong se ave pulutang te kewang jilang hoda bang ke ilitum akasiksa ka sondopo laso ka siksa ke ilitum thekdam long long lo kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council CM phananta piniani Bengali Samas atum therset mane Karbi Anglong Autonomous Council angkang arlo nang dodun chot sino na bange kapasun jita un kaparlu jita un panda ther sudet ang denga sonsi bangjulo ladet pena phida bangke ladak Karbi Anglong angkang along businessman nang ke claim lapen ke sakuri nang ke claim atum ang tan ben kewang pini influx nang ke bat laso joini si piniar laso problema bang lo kisung bang lo Karbi Anglong asie ma phananchot ke ther ke lake bat lo public atum kon lo nya reng so lake li tum ke theklong dak lo asi public atum aphan areng kisu ke nili methang mate inut victim lo laso puthak che song bom hot 2017 na ningkan ke nilita samuguri ahithia long ke Bengali asotum sur papen pusit menili tamenereng sudum lo lasi laso puthaka bange kadu wetar di pipen nona bangke laso kache song bang pangtang rak pen elitum laso puthak ka kapachun serak je phana bangke adi anang ji pusnili kadu weta pupon po lapen ke nili dobom authority tumhan lapen ke state government atum bang pin reming tu te kedam tang ahunda bangke ing samjin pen kachingwa ya long si solution bang posipulo laso joni sinilitum isi poro bang ke kang hong asondolo sitame laso solution ke bang akam ke lilo non bangke non anda na claim piperek lo engke laso solution ke aphidalam lo ta piniar ni kapre ka tuma phan ke claim pide piniar ni moran moto ka tuma phan ke solajong a council kachari phana bangke aron mate inglong asodet halatuma khaide si joglong ji ko bang halatuma han sunglo tapi ni ladake oldest schedule area lo laso protection aphananta ilitum aphana bangke nangke ber thip jongsi laso teng jongsi nangke ber thip ji pulutangte state government atumta state nang pide no lason thakta pulutangte nituman pana deprive jongsi nang ber aret nang pulutangte na panang ke hijim nangke lang selet pulute piniar ni piposila so ang denga bang claim pide asini ligi pukang tunga bang elalo lada bangke paratu sapra 7 ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aron silam long puke honorable Guwahati High Court ta hukum piat lo ta claim clear pusita me non do bom council rules along section 128 lapen 129 alang litum study paminai hala dake beha bepar nang ke claim sakuri nang ke claim atum aphanan ke dake voting rights sa piune puke hala dak men sondak tapi niar bangke beha bepar nang ke claim atum bang si hem tanang ki kim abisi longle nang ke nam abisi laban ke ladak aso tuma bang si piniar ni pen pajo pen aso deprive bang mom lasi ke bang jilang huda bang ke laso Karbi Anglong akisung along si dokok lo lasi nili ka chuning re bang ke kado weta laso ka chi song aphan adi nang pipen kado weta nang bar rj phan sinili hin pen chuning re pon isi alama bang ke son ho
song ko rapli pu bangke kadu ko be atum lason pukali ini ke hala suarni kace tong hadi athe Charlie boy atum si ong munak ini ke Tezpur kese Nagaon kese Jiji kese lason do umat idi latuma bangke ka Charlie pot President Secretary ke dopen ke laso communication pandu idat ketcheng ilitum kace song ketcheng hala suda bangke do eda masi laso men mangsi irmat lapusi recognize it pu fanan vet ta ilitum kace song ka do beke nona tengla amuni tathir kluk la ta angtan ka Charlie atom President Secretary ka chelar pena jo ka jaga communication ave ta hailo sitame non aman ke lason puke lason ave ili pedam ga tum